Emang gini ya bro, nasib orang miskin kayak kita. Harga beras naik dikit aja sudah terasa kecekek banget. Ya gimana? Yang naik bukan cuma beras. Hampir semuanya naik. Bahkan ini kopi naik 1.000. Bro, ngerasa sih hidup kita gini-gini aja. Nggak ada perubahan. Ya gimana? Wong kita cuma lulusan SMA. Bisa kerja aja sudah syukur. Yang penting masih bisa makan pagi dan ngopi. Ah, memang kamu nggak pingin kaya apa? Punya rumah gedong, uang banyak, istri cakep, mobil mewah. Waduh, Run, kamu itu harus pintar-pintar bersyukur. Karena rezeki sudah ada yang ngatur. Hahaha, Mal, kamu itu terlalu pesimistis. Sekarang jadi kaya itu gampang. Nih, aku lihat.